150. parem 6. 170. Vasak 4 pluss pikk. 60. parem 5 hoia. 220. parem 3 miinus postid kinni. Asfalt ja vasak 2 pluss postid kinni. 20. Vasak 4 pluss, vasak 4 post. 20. parem 6 miinus post ja vasak 5 post 120. Vasak 6 seest 80. Nukk 150. parem 5 asfalt 80. parem 5 post 30. parem 4 post 50. libe vasak 4 miinus post läheb 3 post kinni. Ja parem 3 post 100. vasak 3 pluss pikk postid 300. leid parem 6 miinus seest 70. nukk tõstab ja vasak 5 180. libe stopp, parem 2 maha. post 150. parem flat 100. vasak flat 40. parem 6 miinus pikk kiire 100. vasak 6 miinus 250. vasak 6. 60. vasak flat 150. trampliin keskel 4. 60. vasak 5. 40. vasak 4 pluss seest ja parem 4 pluss pikk 20. vasak 6. 30. parem 6 välja 40. parem 5 pikk kinni ja vasak 4 pluss avaneb 5 miinus 250. stopp. parem 5. 20. sikka on paremalt. Vasak flat 80. vasak 5 miinus kinni sisse ja parem 4. 40. vasak 6 miinus pikk kinni ja parem flat. nukk 40. parem 6 miinus sisse 20. vasak 5 ja parem 6 nukiga 50. parem 6 miinus finish 80. vasak 5. tundsid nüüd vibra või? ma ei tunnud. No ikkagi ratt tulevad lahti miskil põhjusel, siis just tervisest välja minnes, et ta näeb oma võtme üle vaatama.